Karya Wraspati Kalpa, padudusan alit, ngenteg linggih miwah caru panca kelud ring Pura Griya Kepah Agung ring Désa Ped Nusa Penida, wantah sané kapertama sasampun puputnyané pawangunan palinggih irika. Pucak karya kalaksanayang daweg Buda Cemeng Klau, sané kakosekin pamedek saking sajebag Bali, Nusa Penida widah Lembongan. Pawangunan pura sané magenah ring sisi kangin Pura Penataran Dalem Ped puniki sampun kakawitin saking warsa 2004, saha wantah mawit saking urunan krama pangempon pura, wiadin wantuan saking pamedek sané tangkil ring Pura Griya Kepah Agung. Pawangunan pura minakadinipun majeng palinggih Ida Ratu Betari Niang Sakti, Ida Ratu Gedé Lingsir, muang sarwa bala wadua kabéh, padmasana, palinggih taman, témbok panyengker saha kuri agung. Panglingsir Pura Gusti Madé Kertayasa maosang puputnyané pawangunan pura raris kalanturang antuk karya Wraspati Kalpa. Dudonan karya kakawitin antuk mapakéling daweg tanggal 19 Juli warsa 2017, nunas tirta panyegjeg karya, maguru bendu piduka, ngingsah ayaban Betara Galih, melasti, mapepada, mamasar, mapedanan, saha ring rahina Buda Cemeng Klau, ring kalih rahina sané sampun lintang, wantah pucak pamargin karya sané karuntutin antuk karya padudusan alit, ngenteg linggih, wiadin caru panca kelud. Upacara padudusan alit nganggén sarana upakara catur rebah miwah resigana. Pamargin pacaruan nganggén sarana panca kelud, pamekas antuk sarana kambing, angsa, bébék bulu sikep, bébék belang kalung miwah asu belang bungkem. Pamargin upacara kapuput Ida Pranda Gedé Putra saking Griya Carik Hyang Batu miwah Ida Pandita Sri Begawan Dwija Yadnya Kerti saking Griya Taman Sari Giri Cemara. Sasampun puputnyané karya puniki, Gusti Madé Kertayasa ngaptiang, mangda pangempon wiadin pamedek sané pedek tangkil mangda prasida kaicén karahayuan saha kasukertan. Kamargiang upakara ngenteg linggih, mangda Ida prasida malinggih iriki ring Pura Griya Kepah Agung. Inggih punika tabib kulun Ida Hyang Betari Ratu Niang Sakti, taler Ratu Gedé Lingsir. Harapan kami semoga pertama, kami sekeluarga dalam keadaan rahayu rahajeng, bahagia sejahtera, juga umat-umat yang pedek tangkil, Ratu Darané yang rauh tangkil, Ida suéca taler, mapéca kerahajengan, kerahayuan, juga kedamaian di dalam keluarganya sendiri. Ring pamargin karya galahé mangkin, Gusti Madé Kertayasa ngaturang galah majeng pamedek ring sajebag Bali, wiadin ring dura Bali, mangda pedek tangkil ring Pura Griya Kepah Agung. Anggannyané taler ngaturang suksma majeng samian pamedek sané sampun ngremba pamargin pawangunan pura, wiadin pamargin karya Wraspati Kalpa punika. Ngaturang suksma banget majeng ring Ratu Ida Dané sané nyarengin iriki, yadiastun saking ngwangun nyarengin titiang iriki, riantuk puniki boya titiang manten nuénang, Ida Ratu sareng sami sané nuénang gitu. Material ataupun moral dan spiritual itu sangat luar biasa. Artinya Ratu Ida Dané medek sareng sami memberikan perhatiannya dan ikut serta di dalam pelaksanaan karya puniki. Pamargin karya taler kadagingin antuk sesolahan sidakarya, rejang déwa miwah wayang lemah. Sasampun pucak karya, upacara kalanturang antuk nyegara gunung, nyenuk, saha masineb ring rahina Saniscara tanggal 7 Agustus warsa 2017, rahina bénjang. Indrawan miwah Ratna.